Delimitation of Putak, Dolamara, Rara Tumpen, SDO Bokajan, CM Dr. Tuliram Ronghang Lapin, EM Richard of the Pantin Pura Major. BJP Sorkar Pen Kaching Thura Saike claim ke Deepu Pen Domkam Kam Rong Supiar Lonchot. Hamren Rong Supiang Kanki, ASDGR ni claim chot. Sika ing tipi labangso appear thepen COC Chon Rong Min Cheboyang. Abirta ke me RG tha. Karbianglong Tourism Sai campaign patirpi ponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Truck of Harman ke Charlie Dunlong Japan Varsai ke me Van Pilo. Lasopen pacheton dunsi Arnisia Harman Career Counseling mate Career Guidance ke padoji Japan setame Arni Lapen Adim Sik Ponlo. Bangsoy ja meke padoponji lake jakhonga chiklo ni phai ke Thom Arni Deepu Tourist Lo Shalong. Bangso along main ke ding ponji mate registration aphan ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo. Ning ki hang bang phubang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 700-239-4232 number along homre ignore. Karbenung life at Abirta ang ton pen arjik tha. Kedamtang hithi ruinia prang Election Commissioner of India hinpen Legislative Assembly ang hoy ke paparahud Duar Bagori constituency ke parlo Dolamara town diring kohora lapen Bagori aphan Harakhat LE along ke parlo pondera puthak rong aratatum along pinpuralo ke pajerdam. Patumi jakhong ni phai ke Thom Arni ataba pormalom Duar Bagori MEC mate EM Richard Tobia phanche tongdamsi pinpuralo pajerdam. Bangso aphi CM Dr. Tuliram Rong hanga phansetami CM chamber along EM Richard Tobbi Japon pen chetongdamsi kadu kavi kisung alam chethandam lapen pinpuralo setami pajerdekan. Bangso hut CM setame bangso kisung aputhak un anpen nang cherabdun polapen aprang ateng mate bokajan LE along ke dolong thipja phan nang bor I pipo posi lamcha pidunlo. Harakhat MLA Dorsing Rong hang setame Pijus Hajarika phan Lopen Toxi Dolamara lapen Bagore arat anaphan bokajan LE along ke pado thipja phan pachini long lo posi aning pathedun. Laban Assam Chief Minister aphan seta panongsi pini mate ni phai pliang bong MLA Deputy Speaker Dr. Numol Mumin aphan palidang puputa pachini dun. Lahaya kisung along ning ke pathedun apor VDC Chairman lapen raratum CM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tobia phan kachoro pajirpon. Tum pini memorandum pajirdam ke Duar Bagori arat phansi farmansi pajirdam lo. Atheke nonhejong Election Commissioner of India langli pangdak ponateng Duar Bagori homosti achitim ke Harakhat LE sipat palu pondeji pusansi dak birta pangdak ponlo nasupena joksi dak rata tumbang ke aning oi dolo athe Harakhat LE jingsi palu pondelu pote angton ben sikasik sak pondopo athe ke dak ke document ben dak kasik sak dolo athe aprang ke dilitum ke 17 nong bugajan LE sipadu ponbo angkela soteng pen pulutang tenan ke dokumen tang ton da chila nang po pen bikhe koi ke revenue fees ke lake puluni lo ke puluni ke ladak pen ke communication da helupi kan sa kiduk ke la katumang ke hadakan kidam da ise ke sikta do tapi ini documents dami non ke bukajan silunian kidam mang ke an ke sikta ko eta dak pulunian kidam je phan Harakhat kidam phan ka sikta thepi tapi joksi dak arab tumang ke ningduk lo la siajan non tame ning ke thai ke la hanlo je Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli nisoi litum hanang rab duni pu ning ke pensi pini rap tum dak thingrum si alangli long dam lo asi alangli long kedam hut dali tum local MEC mate EM Sir Richard Tobbi alangli sini tum hanang Japon lo pen alangli si lahai ka dogo elam CM pen aprang chingki jithan lo kedame pini nilitum pen chingki rapet lo pen CM Sir panilitum memorandum lo pajir pon Dolamara Energy Sonrong Par Karbianglong Live. Development ke claim ke athak chepaklang chot. Ching thur olopute hawarara thur pakpen amethang arong atwar chesalam jokplot nang popusi APHLC Songja Bikram Hanse Ningche.
West Karbi Anglong Hamren rong supialong ka cheleng atowar kisum ka chetong nangke tobara krong tin ke lang penta chini daklo la so puthak hawarara ratum aphong lamthe chepak lang rentilo Bonsda non ke dobom racharya song atum ke development ke claim jasame tobara hina bangke claim clip pin khangjanglo lake West Karbi Anglong district headquarter Hamrenara setami thek pronglo Hamrenarat district headquarter along towar ka cheleng ki sungnang lake pai pateng ativisi mande chenamlo district headquarter along deputy commissioner superintendent of police SP lepen officer anta ke dot haya dimsi towar ke langteng manla pasong si akrong tinstame dobom lang development claim pick lopu kachiparo kalong hamren rong supipen chenglok atok ano along ke do hawarara alampen langdamsi all party hills leaders conference mati APHLC lakha ingkoi baitharangso LA maipu Bikram Hansepen lamthi chepak langpon ASDC regional party tum do hor ase mar towar sinanda itu masih cica ta theklong cholo non la det congress dolo la det non BJP tum ta ningkan sirkep non herjong Narendra Modi pan prime minister pan latum karchu dia mai ke deng du mati cita towar itum kaya teng kasamar itum theklong le tengyang klasi lasu government bang ke claim si aning ke hang he jong lu itum la hills area ayo inglong so ke do area ke claim si aning ke hang kali ke claim masa ning hang helatu cita itum lin area lang tha kap lapen kapre ka state lang tha road infrastructure ka du itum theklong ajaklong ge cita itum la hills area ke dak Karbi Anglong pen chenglok NC hills la pudak tha la pen dak East Karbi Anglong tala difuat town long ang parge itum towar ke min ho theklong le Singhason constituency damo Dhonsuri constituency damo itum theklong le West Karbi Anglong la ka apir deben si towar ke miga wejarle non ateng pulote Karbi Anglong lo jasemet inglong hawara bangke development buke avi pinlo development buke athak ansi paklang chot bonta arloke ave pinlo puta pherangke thengno pen lamthi chepak langpon Hamren rong supia phandet le pai pateng ativi kapin chong kalisi East West Karbi Anglong angkang pia phansi atok ano kedo Karbi rong along anke pamurim sang loputa jongpon Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live Lakhain ko rahini Sarupathar MSC constituency pen ki haidun Karbi Anglong Autonomous Council MSC sangpi kadom terang pia sarpi sika ingtipi bangso apir thepen chevoi tanglo Kalitang sika ingtipi ningkan trokebra pho arta keplenga hot ansi bangso apir thepen chevoi juilo Abirta kelong donatengke kalitang sika ingtipi ke kedamtang penang an arni malompen keso kacholong lok penajok along keso chelang damlo Lapena phi masap so kimi ang thek mate kimi muchot penajok methang ahem along chewangsi hem che dobomlo bonta kedamtang jakhong ni phai ke thong arni adap por phai sirke bra chiti ma por malom men keso ke tan thuwa jok amethang ahem mate hanjang langso sodar terang arong alongsi asang tet jut koklo Kalitang sika ingtipi ke Sarupathar MSC sangpi kadom terang pia sarpi iklo alang lika chevoya hut arta lake ningan trokebra pli pleng ponlo but the official alo along anke arta trokebra isi ansi do iglang Kalitang sika ingtipi alang li suarlo bang troksi chopat hepon lake basapi terangpi purnima terangpi manju terangpi MSC kadom terangpi omphu terangpi rupmili terangpi lapen ruptali terangpi atumhenlo Kalitang sika ingtipi aphan kedamtang jakhong ni phai ke thom arni ke kithiar ni pusi hok ponlo lapen ke bangji jakhong po ni phai pho arni ada por phai kre isia por mi an pi pon po pusi nang pachini don jongpon sinang Kalitang sika ingtipi arta trokebra pli asar buramen lake tambuk ingti lapen asar piamen lake kare rong pipi alang lima hang ke thek lake arphek ingtia dong langtibuk borjan constituency arlo alang li korte injur inutvet alang li rengti kahut ICDS worker avoreng ang hoi setame claim don lang lapen racharya songana setame kachapaduk don bang philo alang li kacheboya hut asopi aosa adon arab lapen rongberong thaga tuma phan chepamote kanglo pokajan pena nanterang Karbi Anglong live
Kidamtang jakhong ni phai hiniar ni Adap por phai ke ba por malom lakha Kresir kep Dhansiri constituency ka parlo apar dikrong KSA aru atom chipatir biponsi HSLC pen HS asatlang ki una tuma phan karcho lapen career guidance samai padopon Robinson Teron Kacharipon Bangso Mayalong Longkiri Kiling Pensi Mai ke phalam the Jaipon Bangso Hood Aluhi Sarpia Manpen Kachetongdun Dilai Higher Secondary School a principal Jayanti Teron P Phapang Jangaluhi Dhansiri constituency VDC chairman Kensing Ingling KSA Bokajan Regional Committee Chunbang Nobin Rongpi KSA Dilai Head Branch Maipu Bikram Kropendang Lok ke Ongdungatum Chetongdun Renti Bangso karjo amaya long HSLC pen HS asatlang ki undun katto kabe bangkri kep sosia tuma phan po hopen archo pondo karjo amaya long jasmet arong aje ki hungdun o era anso se mesen ben ke chali kangtui angdeng along kachepale dona bangsi akenang so langdam pulotang te non malom arta kabe pen piso ke en pinan ki doala ma phuthak la pen pinangan ardi ro joralam the students atuma phan kachetong don aluhia tum pen lam the thanpon Dilai Ben Bijoy Rongpi, Karbiang Nong Live. Jak hongache kloni phai ke thom arni India National Congress songja atuma hin pen ke pachini pona tengke Parliament monsoon session pangcheng pon pe prangjong ni phai kre trok sila pen krener ke arni Karnataka Bengaluru arong sopia long puthot ingdeng hini opposition rat chare asong ke doan kachingro mamai padopon thupo Kecheng siang deng lake vosik achikloni phai inkore ke thomarni Bihar Patna rong supialong si paman ponlo Indian National Congress hin pen ingdeng hini opposition rachare asong ke doan kachingro mamai ke padoji aphan arni ke pangdak pona porahut Indian National Congress General Secretary KC Venugopal hin pen lam the ke paklang pona tengke Patna long ke chengsi ke doan opposition rachare asong atum kachetong duna mai ing samjin pen pachun pon et pen phi puthot jakhong chikloni phai kre troxi la pen krener kep arni Bengaluru rong sopialong ingdeng hini kachetong amai padopon thupo posi lam the paklang ponlo Abirta keri ponlong atengke ingdeng hini opposition rachare asong kachetong amai ke padopon jilake Bengaluru rong sopialong ni phai kre ke thom lapen kre pli arnisi hot ponlo bonsetame National Congress Party asongja Ajit Power aning ka chelar ke dokoga jok Maharashtra along rialong amethang asong aphan aning ka chethe kabipen Sinde BJP ke charipon Maharashtra government along si chepa ogdun ronglo Labang sojok ke hop tang arni lar ponthusi puthot ni phai kre troxi la pen krener kep arni si mai ke padopon thuji aphan pangdak ponlo Halapu monsoon session Parliament setami non India aderalong uniform civil code aron ke banajok Prime Minister Modi hin pen rat atum pen kaching wai ponje aphan kachisi ka hulsi cheton ponchitlo National Desk report Karbiang Long Live Finia Abirta ke ponsi kang toniglo